Эжиген районугар Харбах Труктах жеттен көхөрүү республикадагы программа 2012 сылтан сагалан элер. Бу кем устата Лускан омно бехис элбек квартиралах же тутуллан улага кирден, бүгүннерге же кундата толоруха ачылылах, 14 квартиралах саңа жейнен хаңата. Мария Павлонова салгер. Харбах Труктах жеттен олохтоох туру көхөрүү программандан тутуллубут эжиген нэхэлегер 14 квартиралах толоруха ачылылах саңа же үрүлэ агарылыда боллам. Бу жени олохтоох үрдэл тарилтэн бедерачиттэн тутан бүтэрэн саңа же кахайттарыгар күндү бэлэгэ оңорда. Мунту бу билэнгэ тургунан бэхэж дебидэн көрдүбүт. Авдилер бит хүддаға варийнай хуллар тұрын дейлерді. Бәдерәтчіктар бит үксе бәйбіз олықтар бит қытталар. Қытталар қиылар, оны әтергілі оғы үрдел, ауы ақу әжіген, оғы қоту ден. Оны бәйбі әтергілі бәйбі бәдерәтчіктар бит үрлелерім өшуе қырғы. Білден тұрақыра сұйалар, сұяқылық тұтту бар бұланы сыразылан көнерілер. Саңа же кахайыттара элден эле киниттен тейчи турар аэропорт районугар бар кыра бөхөлөккө эрге Харбах Труктах жыйга олорбуттара. Оттон билигин олохтоохтор сырдык сылаас аныга ологолде билигер толоре петтил жеэнен качылыбыттарыттан өрүүлере макталлара муңура соох. Хүрбө сыл болла порколорбутум. Билигин былгыс районун жыйга олорбун саңа жыя кирдебит. Үз қосты. Аннары әрге жемеме үз қосты. Табиөрін қачан болайды. Аннары да болнайбын болайды. Бұттүшу аңа жия келбекке. Салғы бұ программаға кейірсен район кейінігер өссі де үгіз же тұтулылары бұланданырын тұғынан олықтоқ жағылта бар жонығар ехетінерді. Мария Павлонова, Сақа телевидениеті, Эжіген.